Breaking news, goro bi jɛ liŋ a gɔaa kiɛ goro pal piny kɛ liŋ the breaking news, kiɛ news tɛth kɛ luaac mi ci tuɔɔk ɛn tämɛni kä Pagak, nɔmɔ news mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ news ɛmɛ, te tëëkɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Pagak guamɛni, rɛy Gajak, mi kui̱ci location ɛmɛni kiɛ location Pagak rɛy Gajak tëëkɛ mi ci tuɔɔk thän mi la breaking news ɛn tämɛni. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram mi new kä channel ɛmɛni goro bi subscribe, kä bi jɛ like kä bi jɛ share, kä bi nɛy ti kɔŋ bi jɛ kɛn kulɔ jɛ kɛ news ɛmɛni. Ɛnɔnɔ. Kä bi jɛ share, kä mi ti mi ci liŋ thin goro bi comment, kä ma tuɔɔk, kä nyɔk bi nyɔk jiɛn kä bi puɔ̱ndu bi yɔt kä bi malum ni bi kɛ gor. Ɛnɔnɔ. Kɛ ta̱a̱n wä, min kual ben kɛ ko ba bi lar yɛ, ɛ wä breaking news tin ci tuɔɔk kä Pagak tämɛni, kɔn ti kɔn kɛ ja̱a̱ŋ dät rɛydan kä Pagak ni wän, General Deng Riak, tëë kä Pagak, jɛ ram min kɛp dee ni ja̱a̱ŋ tin tëë kä Pagak, wun mi cua Kor Col bä tëë kä Pagak, tämɛni ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä guamɛni kɛ thiaŋ kä wäär, ɛnɔnɔ, kɛ thaa diɔ̱k. Thiaŋ kä wäär ci di, ci ŋa̱t cɛ tuɔɔk kä, ci dee jɛ tekä Pagak cɛ rɔɔdɛ kual cɛ jiɛɛn, ɛnɔnɔ. Ci dee tekä Pagak cɛ rɔɔdɛ kual, cɛ jiɛɛn, ala thilɛ mac mi ca yɔt, cikɛ jiɛɛn kɛ rɛy cay, ala cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p, wä kä Katɛn, lo wä kɛ jiɛɛn kɛ wä kɛ rɛy cay, ɛn tɛ cikɛ jiɛɛn, ɛn tɛ mi thia̱k kɛ diɔ̱k jɛ, cikɛn kui̱c Katɛn kui̱c mi, ɛnɔnɔ. Ala kɛn go̱r kɛ wäkä, ala dee kɛ wä guam yɛ lɔ dee kɛ wä yiɛth ni Maban kiɛ Jamam tɔtɔn ki dee kɛ wä thin ɛnɔnɔ. Ɛn tɛ mi ci rɔ lat, min kulɛ ben kɛ wanɛ mɛ wä yɛn Nuɛr go̱r bia ji̱ liŋ guan ruac mɛn. Wek kɛ yɛn diaal. Ɛnɔnɔ mi jɛ jɔɔc wä kɛ Katɛn, jiɛn din kɛ Katɛn bikɛ wä kɛ, bikɛ wä wal dithɛ. Ɛnɔnɔ. Bikɛ wä Wakɛn, ɛnɔnɔ. Jiɛn diɛn thin, bikɛ wä Pul Burä, ɛnɔnɔ. Namɔ ɛ jɛn jal ɛn bi jal kɛ kɔ kɛn cikɛ wä kɛ jɔk cay ɛnɛnɛ. Mɛn kulɛ ben kɛ kä yɛ ɛ wä go̱r ɔ bia ji̱ liŋ ɔ gɔaa, kä nyɔk, ruacdä wëë kä nɛy tɛn cuali Ciɛrɛŋ kɛnɛ Thiäŋ Bar Cieŋ Kaŋ, ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ciɛ waw cɛ kɛ ŋak wi̱i̱ kiɛɛr nan kɛ ŋa̱di, kɛ gua̱a̱n cɛ kɛ tar kɛ ɣöö cikɛ wä ni kɛ rɛy car cay nɛnɛ, cɛ kɛ tar kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ bɛ kɛn kɛ jäkä, nɛy te bikɛ ŋɔl jäk ɛlɔ̱ŋ, kɛ Ciɛrɛŋ kɛnɛ Thiäŋ Bar kɛ ɣöö bi kɛn kɛ wä tɔ̱ɔ̱cä kɛ nhiamdiɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛ wä mɛn dee lar ɣöö na kɛn tɔn wä kɛ kudun. Ɛnɔ kɛn tɔ ci tɛth piny tɔnɔ. Wä kɛ gua̱a̱n ti yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. But mɛc tin dit ci kɛn kɛ ba̱ny piny. Ɛnɔnɔ. Kä ŋäcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee cɛ duɔ̱ɔ̱r a beny piny ɛ ba̱a̱ŋ a gɔaa yɛ la duɔ̱ɔ̱r a beny piny cɛ yar. Ɛnɔnɔ. Mɛcɛ tɔnɔ dɔ̱ŋ ci kɛn liep ni kiɛn woc kiɛ dɔ̱ŋ cɛ te mi dɔ̱ŋ di kɛn yath ɛn. Ɛnɔnɔ. But mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee la lip mac la ja woc ɛ kɛ ɣöö ci mac cɛ bi lɔ rut. Ɛnɔnɔ. Jɛn dee lar yɛn nyɔk nɔmɔni, go̱r ɣöö yɛn Thiäŋ Bar kɛnɛ Ciɛrɛŋ go̱r ɣöö dee yɛn kɛ päth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nɛnɛ kɛ ɣöö dee yɛn mi jek yɛn dee yɛn jek puɔ̱nydiɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ dee yɛn mɛcdiɛn kɛ jek. Tha̱a̱ŋ mɛny ri̱w mɛny ni lo̱ŋ bä ci kɛn kɛ kɔak kɛ duɔ̱ɔ̱p duɔl buny nɛnɛ kɛ ɣöö tëk ni tha̱a̱ŋ nɛnɛ kiɛ ti jiɛn bä cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p duɔl buny kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛni nɛnɛ. Cikɛ bi jiɛn nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p duɔl buny. Ɛnɔnɔ. Ala mɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jak kä ɣöö ci na cɛ nɛy diaal cɛ kɛ jak kä ɣöö cikɛ dual. Ɛnɔnɔ. Mi cɛ jɔɔc ɣöö ci ko̱r cɛ ŋot thi̱n, mɛ run daa gɔaa kɛ ɣöö walɛ kä Jubɛ mi nan kɛ run waŋ cikɛ yieth kɛ polisni te jɔl te tek rejaf, ɛnɔnɔ. Polisni rejaf, cikɛ rum kɛ kɛ IO, ŋot bä gɔaa yɛ kɔn, ɛnɔnɔ. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk nɔnɔ. Mi dɔ̱ŋ kɛn ɛ, ɛn te cɛ jɔɔc ni ɣöö nɛy ti ci jiɛn bɔn cikɛ kɛn diaal bä ci jiɛn tɔn ci jiɛn nɛy ti la ja̱a̱ŋ rɛydiɛn ci Equatoriani, kɛn Nuɛr ti jɔɔc ci thiay cikɛ duɔth guɔ̱mɛni, ala cikɛ pa̱ny ja̱a̱ŋ ni kɛ rɔ̱diɛn kɛn ci rɔ warɛgak ci jiɛn tɔn. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛn a confuse ni ɣöö kɛn kɛ jiɛn wi̱c, but cikɛ jiɛn. Ci puɔ̱ny ja̱a̱ŋ te ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn wi̱c, ci nɛy tin la Equatoriani kɛn ci duɔth wi̱c tɔn. Lɛr mɛ go̱r bɛ wä ji̱th wä guakä bi liŋ guakä go̱r wä cu bi päl wä bi share kɛ ni kɔk ba yɛ jek. Ɛnɛ kɔn diaal ɛnɔnɔ. Go̱r wä bi jɛ rial kä capital pon yɔt mi ti kram tɛk Pagak tämɛnɛ, bi malum mi thok bi jɛ jek tɛk pɛth ɛnɔnɔ. Malum ni mɛ kam yɛ, ruac ɛn pay ruac niɛn kɛ ram tɛk Pagak ɛnɔnɔ. Cɛ ruac kɛ ram tɛk Pagak, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat, cɛ wä nɛ ti cikɛ duɔl kɛ duɔl cu diɔk ni kɛ juɔk cu wä, cikɛ duɔl lɔŋ. Cikɛ duɔl kɛ duɔl ti ŋuan ɛnɔnɔ. Mi jɛn kui̱ kɛn mɛn duɔl kɛn mɔnɔ kiɛ tëë ti kɔŋ, kä ci kɛn waŋ nath guic tëë tam dɔŋ, Nɔmɔ mi ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ kɛn bä cikɛ gak kɛ wut mi cua Ko̱r Cuɔl Giet, cikɛ gak kɛ jɛ kɛ ɣöö ci Ko̱r Cuɔl Giet cikɛ gak kɛn wut mi Agit kä jɛn Ko̱r Cuɔl Giet ɛ general. Ɛnɔnɔ nɔmɔ cɛ kɛ jak kɛ ɣöö cikɛ te conflict cɛ ci kɛn General Ko̱r Cuɔl ci kɛn yiɛn kɛ tamidan. Nɛmɛ kɛ ti ci tuɔɔk te kä kɛ mi jɔɔc jɛ ɣöö Pagak ɛn te cɛ te kan under control Nuääri. Mi ci jɔɔc jɛ ɣöö thilɛ jak mi dɔ̱ŋ lɛl te rɛydɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ war in diaal tin te kä turu wä mɛn te kä ji̱ kɔw cikɛ jiɛn diaal ci wä Pagak. Ɛnɔnɔ ala mi jɔɔc ɣöö ci ja̱ŋ kɛn diaal cikɛ jiɛn kä lɛn mi la lɛn Nuääri kä Pagak. Mi ci jɛ liŋ ruac ɛmɛ kiɛ ci guic kɛɛliw ci thuk ruac ɛmɛni. Go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci thuk video mɛni comment gua̱ mɛni bi comment yes. Ɛnɔnɔ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛ thuk kɛ guic kɛɛliw kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö bi te diaal bi kula cop kɛ ji̱ go̱o̱r ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö ɛn mi te mi ca lat kä lany bi jɛ ŋɔl jek kɛ pɛth alɔŋ. Go̱o̱r ɣöö bi jɛ la lät bia te mal. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, bä nyɔk ben kɛ video mi nɛk mi dɔ̱kdiɛn, mi la information mi dɔ̱ŋ kɛ kui̱ dhor kɔn ciɛ nyan Nuɛr diaal ni duŋ kɔn ti kɔn thin kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bia malum ni diaal ba kɛ cɛ kuan mɛn online kɛ ɣöö ɛ jɛ la lat ram mi te rɛɛk kä ram mi te front line. Ɛnɔ ram te front line bɛ mac duec bi ram mi te rɛɛk bɛ lat, bi ram mi nan ɛlɔ̱ŋ bi dɔ̱ŋ ci lat ɛmɔ bɛ lat bɛ mil. Kɛn ta̱a̱ ko̱r tɛr kɛ bia tekɛ mal. Mɛ ɛ channel an kɔn Nuɛr mi go̱o̱r ban ba kɔn naŋ nhiam ɛ wä nhiam ko̱r ci pɛl wä bi notification bell bi tuany ko bi any video mi ca lat bi jɛ ŋɔl a jeki kɛ bɛ go̱o̱r bi subscribe thin ko bi any duɔl mi ca lat bɛ ŋɔl pɛn kɛ ji̱ kɛ bi jɛ lak kä bia comment ko tin ca lat lät. Ɛ nyɔk bɔn mi tëëkɛ malum go̱o̱r bä bi la lat bä ko go̱o̱r bä mi tëëkɛ mi tëëkɛ ji̱ bä kä go̱o̱r dee la Nuɛr bɔn go̱o̱r bi lar kiɛ bi jɛ kä.